O, fi'n disgwyl calchar. Na, bach o nerfs. Ddim yn gwybod beth i ddisgwyl, ond mae pawb yn teimlo fel yna gen nhw. Ond ie, gewn ni weld. Helo, fy enw i yw Becky Richards, rwy'n 41 a rwy'n dod o Saron, ger Rydaman. Helo! Dyma ti wedi cyrraedd Taith Becky. Dyma fi, croeso. Ti'n iawn? Dwi'n dda iawn, sut wyt ti? Ti'n okay? Bach yn nerfus. Ond mae'r hael mas, so. Rwy'n byw fan hyn gyda fy mhlant i, Thomas a Caris. Mae partner gen i hefyd, o'r enw Zoe, a mae'r plant yn byw dy fi hanner yr amser a wedyn hanner arall yr amser gyda'i tad nhw Gareth lan yr hewl. O, granda, ti, Becky, ydy'r person cynta i fynd mewn i Taith Fit. Felly, dwi eisiau ti fynd mewn, geidiadod y fag wrth y drws. Wrth y drws. Ond dos i grwydro. Gret. A pob hwyl i ti. Crwydro. Fi wedi cael y caniatad i grwydro. Dos di grwydro. Diolch. Na, dy hun yn gyffyrddus. Okay. Pob hwyl i ti, Becky. Diolch. Conni off. Rwy'n teimlo fel bod gen i llawer o gyfrifoldebau a rwy'n neud llawer o bethau i llawer o gwahanol bobl. Rwy'n fam, rwy'n athrawes, rwy'n partner. Ac felly y gobaith yw bydde Taith Fit yn rhoi'r cyfle i fi i ffindo fi eto a cael yr amser na i'n hunan. Glam. Becky's lush. She's thoughtful, she's always putting other people first, and I think this is really good for her to actually focus on herself more, because it's usually always about someone else, especially her kids. You know, she's just the most selfless person I know. Okay, so how's that going to look on a graph? O ddydd I ddydd, athrawes bioleg ydi Becky. Mae 'da fi ensymau. So mae hwnna'r uned ni'n mynd i ddechrau gyda, okay? So mewn muned, ewn ni drosto rhyw fath o recap o beth ni'n cofio am ensymau. Fel athrawes sy'n dysgu gwyddoniaeth, rwy'n gwybod am iechyd, rwy'n gwybod am beth sy'n mynd mlaen yn y corff ac yn y blaen, ond oherwydd diwrnod brysur iawn, ac felly mae fe'n anodd wedyn weithiau i gallu cynllunio o flaen llaw. Fel i fi'n mynd i fita heddi, beth fi'n mynd i fita, a weithiau mae fe jyst yn haws i grabo rhywbeth ar y ffordd i'r ysgol. Oh my gosh! Mae hwnna'n absolutely amazing! Hiya, Becky. Helo, shwmai. Iawn, diolch. Croeso. Diolch yn fawr. Cathy dwi. Becky. Cyn cychwyn y cynllun, roedd ein tîm o arbenigwyr yn cynnal profion ffitrwydd, meddygol a iechyd meddwl. A'r gobeith ydy gweld datblygiad ym mhob un o'r rhain dros y ddeufis nesaf. Dr Sharif, meddyg Taith Fit, sy'n dadansoddi'r profion gwaed a'r holiaduron iechyd meddwl. Ni wedi profi nifer o pethau wahanol ar gwaed y 5 client sy'n cymryd rhan yn Taith Fit. Helo. Helo, Becky. Shwmai. Helo, neis o gyfarfod ti. Neis o gwrdd â chi. Sut wyt ti bore yma? Eitha good. Ie? Nerfus, ond Ie. mae'n dibynnu beth chi'n gweud. Ydy. So wnaeth i dechrau ffwrdd yn edrych ar ei iechyd gyffredinol, so edrych am anemia, edrych ar sut oedd yr arennau'n gweithio, edrych ar sut mae'r iau yn gweithio hefyd, edrych am diabetes, cholesterol, edrych ar uric acid. Mae Becky yn pwyso 14.5 stôn. Mae hon yn cyfrannu at BMI hi sy'n uchel. So mae'r sgôr yn 31 ar hwnna. Right. So mae rhwng 25 a 30 dros pwysau, a dros 30 yn ordew, neu obese, ordew. A mae'n ti'n 31, so just o fewn y categori yna. Nath ni wneud holiadur iechyd meddwl, do? Do. Ti wedi dioddau'r iechyd meddwl o blaen? Ydw, ie. Felly am y 10 mlynedd diwetha, fi'n gweld yn anodd, falle o ddydd i ddydd, i gael digon o egni a cael cymhelliant weithiau cymhelliant i godi mas o'r gwely, ond mae rhaid i fi, achos fi'n mynd i'r ysgol, mynd i gwaith, mynd ar plant. Mae rhaid i fi. Wrth gwrs. Fi'n gwthio'n hunan, ond mae fe yn straen. OK. Efo Becky, y prawf dwi'n poeni am mwyaf yw'r yr iau. Y gamma GT, mae hon yn prawf sy'n dangos pa mor galed mae'r iau yn gweithio. So mae un o heina bach yn uchel sy'n cael ei effeithio gan alcohol a pwysau'r corff. Faint wyt ti'n yfed? Bydden ni'n yn ddyddiol. Dyw e ddim yn ddyddiol. Dros wythnos cyffredin? Cwpl o boteli o win. OK. Ie. So mae'r prawf yma ddim yn neud dim niwed i ti rwan? Na. Ond mae'n arwydd o
pethau i ddod falle. Galle fe gweithio Yn union. Right, Ie. okay. A mae'n un risk factor, yr alcohol a pwysau'r corff i hwn gweithygu a datblygu mewn i problemau efo'r iau, yn cynnwys cirrhosis. Right, okay. Ond efo rhai o'r newidiadau yn ystod amser yn tŷ ffit, dwi'n disgwyl lot o rhain gwella. Ie, fab. Ac i ti teimlo lot yn well. Gobeithio. Ie. Ie. OK. Ie, diolch. Good. Diolch yn Croeso. fawr. Fi'n hapus ar un ochr, ond ar y llaw arall, fi yn gwybod, ond nhw ddim yn mynd i fod yn berffaith. Felly, na pham fi yma. Mae Becky i weld yn dechrau setlo. Chi'n clywed hwnna? Exactly, dim byd. Oh, mae'n lyflu y tawel. Ie, ni wedi dewis. Wel, ni gyd wedi dewis. Ni'n gwybod pwy ni'n mynd i gweithio gyda nawr. A person fi'n mynd i gweithio gyda yw Becky. Oh my gosh. O ti'n gwybod rygbi de, so fi'n o reit. O, fi'n dwlu rygbi. O, na fe, grêt. Fi mor sori, fi'n scarlet. Reit, wel, mae'r wythnos mynd i bod fwy galed, ond... Dyn fi Becky, gyda gael ti. Oh my gosh. Diolch yn fawr. Ti'n edrych bod ti'n bod yn creio? Come on, Scarlett. Fi'n teimlo fel fi dal yn cysgu felly a breuddwydio, ond... Mentor fi yw Shane Williams! What? Fi'n gwybod fi'n gallu neud y pethau yma, ond fi'n credu taw beth sy'n stopo fi ar hyn o bryd yw'r bloc na yn fy mhen ni. Fi'n eitha hyderus bod ti'n rhywun sydd yn mwy roi 100% mewn i rhywbeth. I gynta, ti wedi sino lan i ti ffit, so hwnna step gynta. Yr ail step yw cael fi helpu ti. A trydydd step wedyn yw jyst roi'r ymdrech mewn a jyst gweithio galed. So i moyn gadael Shane Williams lawr. Pwy sy'n cael y cyfle i weid hwnna? Yndi, mae wedi bod yn wythnos brysur i'r athrawes bioleg. Mae dy fi enzymau, so mae hwnna'r uned ni'n mynd i ddechrau gyda, oce? Hefo dim hyd yn oed llawer o amser i gael cinio. Achos ni wedi bod lan y gogs pen wythnos yma. A o'n i'n dod nwyl yn hwyr nithwr ar nos Sul, felly oedd e'n anodd i trial sorto bwyd erbyn bore yma. Wel, fi'n gwybod bod eisiau mwy o protein yna fi, neu neud yn siŵr bod fi'n yn dda gyda'r protein, so falle rhywbeth gyda prawns yna fe o bosib. Wel, oedd dim prawn salad na, so fi wedi mynd am brechdan, prawns a hefyd, gan bod fi'n neud meal deal, fi wedi mynd am fel carrot sticks a hummus. Fel arfer, falle byddwn ni'n grabo pac o creisio neu rhywbeth i fynd gyda'r meal deal, ond ni'n trial wneud y penderfyniadau da yna. Ges i diwrnod gwael dydd Iau. O'n i jyst ar downer mawr. Fel mae'r iselder dy fi'n gallu adnabod y signs pan mae pethau yn mynd yn wath. Oedd e'n effernol tu hwnt, oedd e'n anodd tu hwnt i fi godi mas o'r gwely dydd Iau. O'n i jyst ddim moyn, ond oedd rhaid i fi. Lle ddim really esbonio, blinder, just y iechyd meddwl, really. Dwi'n meddwl bod fi'n gwybod lle mae hyn yn mynd. O, dwi'n really excited. Yeah. Dwi wedi bod eisiau neud it, wel, So mae rhaid mor hir. O'n i dal yn excited, ond nath yr nerves just really cicio fewn at y gynna. Oh my gosh. O'n i jyst yn gwybod, coni off. Helo! Dewch allan! Waw. Croeso i'ch sialens cyntaf chi ar Taith Becky. O, mae pawb yn edrych mor frawychus. Reit, dwi eisiau gwybod sut da chi hefo uchder. Sut da chi'n ymateb, swn ni'n gofyn i chi edrych fyny a gweld y tŵr. Mae yna gam troedfedd rhwng y tŵr a'r ddaear. A mi ydych chi, os da chi'n derbyn y sialens, yn mynd i ddisgyn o'r top i lawr. O'n i'n gutted. O'n i'n meddwl, oh my gosh. Mae gwawr di exeitio. Dwi ofn uchder, ond dwi'n mynd i wneud o. Dwi'n disgwyl. Becky, sgyn ti'n rhywbeth eisiau dweud? Dim gyr edrych fi rhaid nawr. Mi fydd y 5 yn dringo i dop y tŵr a fesel 1 yn sefyll uwch ben trap door. I dewis nhw fydd derbyn y sialens neu beidio, achos fydd y drws mond yn agor pan fydd y client yn deud, dwi'n barod.
croeso i'r uchelfannau. Sut ydych chi'n teimlo? Becky? Cachu pant. O'n i just ddim moyn neud e. Wel, mae'r view yn neis o leiad ydi, felly na i just trio cadw at y positives, dwi'n meddwl, ond dwi yn nervous. Be ddiawl dwi'n neud y ben yma? Sim ond un ffordd lawr, achos dwi'n mynd lawr y grisiau yna, so... So ni di sbio lawr, so ni di... so ni di cachu o, so ni di troi nôl, dwi'n meddwl. Y drefn, da ni wedi penderfynu, Becky, ti fydd yn mynd gyntaf. Fi di'n oce, boi? Look forward. Di'n oce? Yeah. Wedodd i enw fi, a ni just yn trial pyd o cwmpi bisies i fod yn onest. Ti'n gwneud bit ffrins fan hynny, Meled? Ti'n gwneud so fan'na rwan a gwneud bit ffrins fi fan'na, okei? Ti'n cael ymlaen? Be fi'n neud nesa? Becky, come on Becky, come on Becky. Oh my god. Oh my god. Wow. Os raff arno fi. Oh my god. Pryd ti'n barod? Mae haid i ti ddeud y geiriau. Go on, Becky. Becky, come on Becky. Oh my god. Oh my god. Wow. Os raff arno fi. Oes. Oh my god. Pryd ti'n barod? Mae haid i ti ddeud y geiriau. Okay, dwi'n barod. Ar y traed. Yes. Dwi'n dda. Gwych! Di fyw? Ydw i'n iawn. Iawn. Da iawn, da iawn. Fantastic. Dwi mor impressed efo Becky achos oedd hi ddim eisiau neud o. Jyst yn crynu. Fi'n ma'n gwybod pwy sy'n nesa. Oedd y plant gen i di llun. Wedyn nos Fawrth eithon ni mas am fwyd. So y plant a fi a Zoe am penblwydd Thomas, so oedd hwnna'n rili neis. Oedd y bach yn anodd i fi. Oedd y bwyd yn lyflu, ond oedd y bach yn anodd i fi achos nagodd fel opsiwn cael salad, neu nagodd opsiwn cael tatws neu rhywbeth, ond nes i newid y fries am sweet potato fries, so na'r gorau ni'n gallu gwneud, really. Nes i ddim cael gwin, oedd Shane wedi dweud a wedi rhoi'r OK i fi, bydden ni gallu cael gwin, ond na, fi wedi gyrru a fi wedi cael lime and soda, so a fi'n hapus dy hwnna. O ran yr ymarfer corff, oherwydd o'n i'n gwybod bod fi'n rhydd o'r plant nos Fercher a nos Iau es i nofio. So, wythnos diwetha nes i roi targed o wneud 20 length, a wedyn nos Fercher o'n i fel, reit, mae rai fi wneud mwy na 20, so nes i 26. A wedyn am y nos Iau, ond nes i lwyddo wneud 32, so mae hwnna'n hanner milltir. A ni'n synnu, actually, faint mwy o egni fi wedi cael yr wythnos hon. Mae'n teimlo fel achen ôl, di llun. O'n i wedi cael cyfle, o'n i'n meddwl, reit, fi'n mynd â Caris i rygbi, a wedyn tra o'n i na, fel arfer, byddwn ni jyst yn sefyll na a gwylio hi'n war y rygbi, sy'n gret, fi'n joio watcha thi. Ond o'n i'n meddwl, wel, man a man fi ddefnyddio'r amser yma i fynd am dro o amgylch y rec. A na beth o'n i wedi rhoi fel target i fi ar dydd Sul, oedd i trial cael mwy o awriach, i fynd allan am dro am o leia 15 munud, a nes i lwyddo hwnna nos Lun. So, sut diwrnod sydd wedi gael heddiw? Reit iddi. Fi ar amserlen pythefnos, so wythnos diwetha, dim ond 2 wers rydd o Dyfyd trwy'r wythnos. So, so wythnos diwetha, hectic. Dwi'n meddwl chdi fwy i wneud, ond llai amser i wneud o. A so, fi wedi bod yn wneud hwnna fel 20 o flynyddoedd, ond fi dal yn fel pam, so fi dal ddim yn cyfarwyddo dy fe, fi'n teimlo fel bod rhywun yn wath rhyw ffordd. Teimlo fel yn ddiweddar, bod pethau yn mynd yn gloi, a bod fi'n chaso'n cynffon ni, anyway. So... Wel, mae'n swnio felly ar ffordd ti'n disgrifio fo, os am lot o
le i gymryd y wynt efo yma nag oes rhwng bob peth. A wedyn mae'r gofynion yna chdi yn cynyddu mewn ffordd. Ti wedi cael rhyw fath o ofynion o ran gwneud gwahanol bethau do fyd. So mae hwnna'n gorau ffitio mewn i'r patrwm oedd yn brysur pryn bynnag. Ie. Dwi'n just gael quick sip o ddŵr. Ie. Eitha sychedig. Sip o ddŵr cyn pwyso, paid. Oedd dim syniad dy fi sut oedd pethau'n mynd i fynd, cos pan i fi'n edrych yn y drych, so'n gweld unrhyw gwaniaeth. Pryd ti'n barod, cam ymlaen. Yr unig gwahaniaethau fi'n teimlo yw sut ydw i'n teimlo fel o ran lefel ile egni ac yn y blaen. Iawn ta, so dwi'n mynd i ddechrau efo'r gwahaniaeth mwyaf, dwi'n meddwl, sydd yn ffantastig, yr mesur rownd y bol. A mae hwn yn un o'r mesuriadau pwysica o ran iechyd, achos os da ni'n cario lot o fraser rownd y bol, mae'n gallu arwain at broblemau fatha problemau calon, a mae hwn wedi dod lawr lot gen ti. Mae wedi dod lawr 6 cm. Ia, a mae hynna yn lot mewn, ti'n gwybod, 2 wsos ydi o. So ti yn neud rhywbeth yn iawn. So da ni wedi mynd lawr 3 pwys. Really? Do. Waw. Yeah. Wel, fi'n teimlo fel mae dy fi mwy o pushner i allu gweithio arno fe'n yn fwy a falle pwsio'n hynna'n. Esu am cwbl o wax wrthnos hon. Sort of amser i gliro mhen o'r diwrnod bysi. Nes i gyrraedd adre tua 4:45 ar ôl ymarfer band yn ysgol, a mae pwyntio dy fi'n wych, felly o'n i'n meddwl a fi am wac bach ner yn y ffenest bach sydd dy fi. A bydden ni ddim fel arfer yn neud hwnna. Bydden ni jyst yn meddwl, bach o amser dy fi na wedi cael chill fach ar sofa. Fi wedi bod i'n nofio, fi wedi gwneud hanner milltir o nofio. Ti wedi cael catch-up efo Shane wythnos yma? Ydw, o'n i wedi cwrdd â fe lan top club yn Tumble. A fy'n dad i'n hapus iawn bod ni wedi penderfynu cwrdd fyna. So, be mor wythnos wedi fynd? Not too bad. O'n i bach o siomedig achos o'n i wedi cael mesuriadau, o'n i wedi cael y pwyso. A o'n i ddim wedi colli gymaint o'n i'n moyn. O'n i'n rili rhoi amser caled i'n hynna, a fi'n rhywun sydd yn neud yna lot. I fi colli pwysau, a fi'n dim ond 80 kilograms o war. I fi colli pwysau, oedd e'n cymeru lot fwy na 2 yn y 3 wythnos. A'r un peth rhoi pwysau arno. Mae pob un o mesuriadau fi yn llai. Mae corff yn newid siarp. A wedyn pryd mae'r corff yn newid siarp, mae dyle meddwl ti'n meddwl, reit, mae rhywbeth yn digwydd yn iawn, so cadw lan fe. Mewn diwrnod, fi ar yn drad trwy'r amser beth bynnag. Fi wedi bod yn parco bach yn bellach i ffwrdd, so fi'n cael mwy o steps mewn. So fe ddim yn lot, ond mae fe'n dod mewn i'r habit o trial cerdded y ffordd hirfa rownd i fynd i'r car ac yn y blaen. Cadw ni'r pethau ti joio wneud. Os ti'n joio wneud wedyn, mae'n fwy o routine i ti hefyd. Mae hwnnw'n pwysig hefyd, achos fi'n nifer lot o dŵr. A cysgu hefyd, mae cysgu fwy pwysig. Yfed mwy o dŵr. Cynyddu'r intake o protein sydd gen i. Mae hwnna, just y 2 peth bach yna fi'n teimlo fel sydd wedi gwneud gwaniaeth. Pawb o wahanol, a beth yw, ti wedi colli pwysau. Ti'n lawr ar y mesuriadau. A ti'n sgwrn dda. Thank you. Thank you. Star student. Shane Williams yn meddwl bod fi'n edrych yna, rhaid? Star student. Fi jyst yn falch i fod yma. Honestly, oedd y drive lan yma heno yn... Oedd e mor brydferth. O'n i jyst ffili aros i gweld pawb. A jyst ffili aros i fod yma. Hey kids! Dyfar. Hey! O, yw'r tafloi? Ti'n rhaid? Ti'n oce, fai? Ie, fi'n oce. Ie, fi'n good. Ti'n gyrraedd? Bwy ti 5 munud ar ôl. Chris o nôl! Hello! Ti'n oce? Ie, dwi'n good. Brilliant, not too bad. Siwr na rhaid? Fine, ie. Oedd e'n beautiful. Oedd e'n absolutely gorgeous. Oedd y tywydd o lovely, Oedd e'n really yn. Hello ti. Ti'n oce? Ie, ti'n oce. Rwy'n rhaid ers be o reolas. Ariolabol, yes. Fi wedi cael wythnos eitha hectic yn gwaith a just gytre yn gyffredinol.
Oedd Gareth wedi mynd ar ei fis Mel yr wythnos hon, felly oedd y plant dy fi trwy gydol yr wythnos. Oedd y briodas di mynd yn dda, hwylus iawn, oedd y tywydd yn neis, pawb yn edrych yn really smart, a oedd Thomas a Caris, y ddwy o'n nhw wedi siarad yn rili dda. A o'n i'n falch o fod na a falch o dathlu Gareth a Sam, achos s'dim unrhyw sort of perthynas negyddol dy fi a Gareth. Ni'n neud yn jobyn fel rieni, a 'na'r peth pwysig fe. Mae fe'n rili bwysig i ni, a mae fe wastad wedi bod y plant yn gallu gweld bod perthynas gadarnhaol gyda rhieni nhw. O, babes, mae hwnna miles away. Dyna'n agosach i fi, sweetheart. Mae rai fi gwella, right? Ne, bydd Shane yn embarrassed iawn. O, nai! Ble hwnna mynd? Drws nesa! Hey Becky! Hiya, ti'n rhaid? It's a long day. Sut ti'n teimlo? Ie, fi'n alright. Lan a lawr o ran iechyd meddwl, as usual. Ond trial ffito mewn yr ymarferion, mae fe wedi rili bod yn tough. Os ti'n dweud bod chdi'n teimlo yn gret ar y funud, bod chdi'n teimlo bach yn isel, mae'r cardio mynd i helpu hynna. Ia, efo targeda chdi, mae jyst canolbwyntio ar y cardio mwy na byd arall yn hollol iawn. Mae rai chdi wneud beth sy'n gweithio chdi, ac os ydi cerdded tra mae'r training rygbi ymlaen yn gweithio'n well na wneud yr fideo, gna'r cerdded yn lle'r fideo. Reit, fi wedi bod rownd 3 gwaith nawr. Alla na i ffito un bach arall mewn ar cyn bod Caris yn gorffen treino. Just trio pwysio ni'n on mwy a mwy pob tro, hyd yn oed os mae fe just 5 munud yn ychwanegol ac yn y blaen. A just, pan fi'n teimlo'n dda, man a man i fi just wneud y cymaint a fi'n gallu. Oedd pawb yn yr ysgol heddi, y staff cyfan, mwy na lai, wedi gwisgo lan fel yr 80au. Cael y plant mewn i'r cyffro o'r 80au gan bod sioe dyn ni. Mae birthday gram ti wedi cyrraedd. Pensy'n hapus ti. O, diolch yn fawr iawn. Ti'n okay? Ti'n edrych yn... Wonderful, I know. Lovely. Ydw. Ti'n okay? Dwi'n tad, chdi the? Ie, right. Wsos e? Ie. Topped off efo hyn. Ie, fi wedi bod flat out. A bod fi wedi bod yn fysi, mae'r amser wedi hedfan. So, dyma fi yn y pwll nofio. Gobeithio wneud tua 40 lengthyn. Croeso bysedd, byddai'n neud e. Yn anffodus, o'n i ddim i llwyddo i wneud y 40. Ond o'n i wedi smasho fe i'r 46. Fi wedi llwyddo i wneud y gôl o 40 heno mewn 34 munud, fi'n credu. O'n i just mor hapus bod fi wedi wneud cymaint. Ond y pwynt yw, literally y diwrnod wedyn, o'n i wedi gallu nofio cymaint yna. So yn amlwg, mae rhywbeth yn gweithio. Lle fi am y siwrna hyd yn hyn, sut mae pethau wedi mynd a sut nes di ddechrau ar y siwrna hyd yn oed? Mae dy fi hanes o iselder ers bod i 10 mlynedd am sawl reswm gwahanol a'r ffordd fi'n trin hwnna a fel i fi'n delio dy fe, bydden ni'n gorfwyta, falle yfed gormod, a wedyn cyn y pandemig ges i trafferth gyda'n drodi ble oedd angen i fi cael llawdriniaeth. Cafodd hwnna i roi nôl tan ar ôl y pandemig a o'n i'n cerdded gyda ffon, felly o'n i ddim mor actif ag o'n i. Fel arfer, am ran fwyaf o mywyd fel oedolyn, fi wedi bod rownd y size 12 mark. Ond erbyn hyn, i fi lan i fel 16-18 sydd ddim fel fi o gwbl. So'n hoffi fel fi'n edrych o gwbl, cos fi'n edrych yn y drych yn meddwl so'n nabod y person na, it's not me. Wel, dwi'n teimlo fatha bod fi wedi dod i nabod chi chydig bach mwy wan. So, diolch yn fawr iawn a edrych ymlaen i weld chdi in real life.
In real life, yeah. Waw. Becky, sut ti'n teimlo? Fi'n teimlo'n alright. Ie, fi'n teimlo'n wahanol. Wyt ti'n barod i weld dy hun? Na, ond ie. Oce, barod? 1, 2, 3. Waw. Be ti'n feddwl? Ie. Mae pockets da. Fi'n teimlo yn gyffyrddus. Iawn. Bydden ni ddim fel arfer yn dewis e, ond ie, fi'n hapus. Ydw. Ydy hyn yn dechrau Becky newydd? Fi'n credu bod e. Ydy? Ie. Cofia, mae rhaid i chdi gared dy hun cyn gallu cymryd compliments gyn neb arall. Ie, mae hwnna'n anodd i wneud, ydy, bendant, ie. Ti'n edrych yn ffantastig. Wyt ti'n barod i fynd ar y llwyfan? Ydw. Fwrach chdi. Rhowch groes arbennig Taith Becky i'r athrawes bioleg o Rydaman, Becky! Ti'n edrych yn anhygoel? Diolch. Grista. Neu tan i'n hot. O, gnad i hyn y gartrefol, Becky fach. Waw, am drawsnewidiad. Sut ti'n teimlo? Good. Ydw. Fi'n siŵr fi'n edrych yn wahanol iawn. I'n heili, bydden nhw byth i gweld fi gyda make-up fel hyn arno, so. A beth ti'n gobeithio oedd Taith Becky yn mynd i wneud i ti fel person? Fi'n credu'r prif beth o'n i'n disgwyl oedd i meithrin habit gwell. A ti wedi bod yn agored iawn i rannu dy daith iechyd meddwl hefo ni, Becky, a da ni mor ddiolchgar i ti am hynny. Yn feddyliol de, sut ma bita yn iach a gwneud mwy o ymarfer corff wedi dy helpu di? Fi'n synnu faint mae fe wedi helpu. Y mwyaf o ymarfer corff o'n i'n neud, o'n i'n gweld oedd mwy o egnid i fi. A o'n i'n gallu codi well yn y bore, a o'n i just yn timlo llawer fwy positif ac yn llawer gwell am yn hynna'n. A mae'r bwyd hefyd, i fi, y bwyd oedd y bit hawsa. So mae hwnna'n rhywbeth sydd wedi helpu fi. Just newid y meddylfryd fi'n credu, a newid fel i fi'n gweld bwyd, a fel i fi'n gweld ymarfer corff ac yn y blaen. Doeddet ti ddim ar ben dy hun, o gen ti dy bedwar ffrind yn y tŷ, a mi oedd gynna ti Shane Williams. Oedd e'n real sport. Oedd e'n really yn sport. Yn anffodus, fel ti wedi sylwi, dwi'n methu bod yma hefo ni heno, ond mi oedd yna awyddus iawn, Becky, i recordio neges yn arbennig i ti. Hei Becky, siwr i ti, gobeithio bod ti'n cael noson dda, anffodus fi ffili bod yna heno. Mae'r byd rygbi wedi dod yn y ffordd. Ond fi moyn weid, fi mor proud o beth ti wedi wneud dros y 2 fis diwetha. I gweithio dy ti a weld ble ti wedi dod o, i ble i ti nawr, yn gyfforol a hefyd feddyliol, chwarae teg i ti. Fi'n gwybod bod wedi bod yn challenge galed i chi a pawb, ond chi wedi smasho fe, a fi'n proud iawn. Mwynhau y nos a isgo mlaen i dal ante ti eto. Dyna bach. Rwan ta, Becky, wyt ti'n barod i edrych yn ôl ar rhai o dy Nac ydw. O, pam? Just rhag on bod dagre. O, wel, mae dagre yn beth da, achos to be, ti wedi cael siwrna a hanner. Dim gyda'r make-up ma si arno fi. Tid, gan i gyrru cynnig arni. Okay. Dyma nhw, dy uchelbwyntiau di. O, fi'n disgwyl calchar. Diolch. Na, dy hun yn gyffyrddus. OK. O, hwyl i ti, Becky. Diolch. Chi'n clywed hwnna? Exactly, dim byd. Oh, mae'n lyflu y tawel. Fi'n gwybod bydd y person hyn, tym bach y challenge. Challenge accepted. A person fi'n mynd i gweithio gyda yw Becky. Fi mor sori, fi'n Scarlett. Come on, Scarlett. So i moyn gadael Shane Williams lawr. Pwy sy'n cael y cyfle i weid hwnna? Oedd Becky ddim yn rhy keen i wneud y challenge heddiw. Becky sy'n â ffrynt y paddleboard enfawr hyn, a hi sy'n cael yn stuck mewn. Os i ti'n gallu rhoi dy feddwl i rhywbeth a bod ti'n benderfynol o wneud e, bod ti'n gallu wneud e. Am brofiad, i fi, dyna'r profiad gorau fi wedi cael yn y tîm am mor belled. Bo'n onest, fi'n credu y peth mwyaf fi'n stryglan dy yw'r ochr iechyd meddwl. Trwy wneud y tasgau, fi'n
dechrau dysgu mwy am yn hynna'n a dysgu pethau yn hynna'n o'n i ddim yn sylweddoli o'r blaen. Fi'n apus bod fi wedi gwneud o'n i ddim moyn gwneud o'n i'n gwybod beth ni yn, ond fi bach yn siomedig bod fi ddim wedi gallu rhoi'n benni o dan. Ond mor sy'n tro nesa? Na, gos yn tro nesa! Creu mas o pob elfen o'r siow, fi'n credu y bwyd yw'r peth gorau i fi. Ar y dechrau, o'n i'n meddwl, mae rai fi wneud rhywbeth, cos falle i rywun sydd yn stryglan gyda sawl peth, fi dal ffili really credu bod fi wedi bod digon lwcus i fod ar y siow yma, cos oedd y really angen arno fi. Genuinely, hebddo chi, so'n gwybod fel beth byddai'n digwydd i fi, a fi genuinely teimlo fel bod chi gyd wedi achub fi. Croeso nôl i raglen arbennig o Taith Becky. Mae'n amser rwan am bach o ganlyniadau. Dyna pam da ni'n cael cwmni Dr Sharif. Diolch yn fawr. Jyst i ddechrau, jyst i ddweud, dwi'n mor falch i glywed bod ti'n cael profiad mor dda yn dy amser yn Taith Fit. A dwi hefyd yn falch i ddweud fod hwn wedi cael effaith ar dy gorff hefyd. Mae'r cholesterol wedi dod lawr o 20%. Waw, 20%? 20%. heb cyffuria, heb moddion, just trwy diet a marfer corff. Waw, mae hwnna, just fel y ti'n gweud, just trwy'r diet a marfer corff, a bydden ni byth yn meddwl bydde wedi dod lawr gymaint yna. A ti sydd wedi gwneud hynny, Becky? Neb arall? Yn ôl Cadi, un o'r targedau ti oedd colli pwysau o gwmpas y bol. Ia. A ti wedi colli 11 cm o fanna. Yn barod. Yes! Mae Cadi hefyd wedi weld cynnydd ym mhob maes o'r asesiadau ffitrwydd. Mae wedi bod cynnydd sylweddol yn y sgôr cydbwysedd. Ar y ddechrau, oedd ti'n y categori 60 i 69 mlwydd oed. Ond rwan ti lawr yn categori oedran di. Yay! Da iawn. Fantastic. Gret. Da iawn. A jyst un canlyniad arall, ti hefyd, ers cychwyn Taith Fit, di colli 12 pwys. Iawn, felly dyna ti ganlyniad arall. Sori, fi'n gobsmacked. Ac yn edrych i'r dyfodol wan, yn hapusach gobeithio? O, bendant, ie. So wedi teimlo fel fi fy hun ers blynyddoedd, really. Fi bendant ar y llwybr tuag at hwnna. Mae dal pellter dy fi fynd, ond mae hwnna'n dechreuad. A bydden ni ddim wedi gallu meddwl, bydden ni'n llwyddo cyment yn y cyfnod byr yna. So mae hwnna'n, allai ddim diolch i bawb digon, really. Diolch. Llongyfarchiadau mawr iawn i ti, Becky. O gwranda, dwi'n gwybod Shane yn cefnogi ti. Ia. Mae gen ti fwy o gefnogwyr yn y gynulleidfa fan hyn. Mae dy blant ti yma, Thomas a Carys. A dwi'n mynd i gael sgwrs wan. Hiya, Carys. Helo. Helo. Be ti fel o be mae mam yn wisgo heddiw? Amazing. Mae'n edrych yn amazing yn dydi. Mae'n disgleirio fatha seren yn dydi yn yr arian. Ys gen ti neges i mam? Da iawn. Cari ti, bibs. Thomas, mae mam yn cyfaddu ei hun wedi newid eitha lot. Wyt ti'n gweld y newidiadau yn hi? Ie, mae lot o newidiadau, fel pryd mae'n gwneud drive-thrus da fi a Carys i'r McDonald's neu KFC. Mi byth yn cael y bwyd, mae'n gwneud bwyd yn y tŷ hunan ni, yn lle cael y drive-thrus hunan ni. Hefyd mae bod ar y tŷ ffit sydd yn newid ei diet i'n hollol. Newid a popeth. Da iawn. Ti'n barod rhoi cwtsh mawr i mam? Ie, come on te mam. Tyd lawr fan hyn. Mae'n amser am cwtshys, dwi'n meddwl. Da iawn ti, Becky.